Lenham bang hong huai dia, Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkhe takkhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sian awm sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkhe takkhe cin ni. Zogam galkap siamna. Kei Zogam galkap ka kipiakna. Zogam galkap ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve. I Zogam nunnuam, tua lengna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkhe takkhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkhe takkhe cin ni. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Leitung bup a om Zomi nu le pate a dam tek dingin ah kilamen hang ei. Tuni takin ah khatvei ZPCC media panin ah Zogam vai ahi zongin ah, tu laitak thuthang mahmah le Zogam sunga thupiangte ahi zongin ah, tomkim cingin ah genna nei nuam bek tham loin ah, Zogam salpha hong nusiate tungah dahpihna, thungetsakna ahi zongin ah hun tomno khat la nuam i hih manin ah, tuni tak a hong lut hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah na na share sak un cih a masa in ah hong thum nuam masa ung in. I dam tek hiam uh, Zomite, tu laitak? I theihsa mah bangin ah Zogam maban ahi zongin ah, Zomite dingin ah, i Zomite nasepna, i nainganzi movement, Zomi movement ahi zongin ah, tomkim cingin ah genna zong nei nuam hang. Tua bek tham loin ah ZPCC maban zong Topa hong tonpihna le mipite i thapiakna panpihna tawh, kalkhat khit kalkhat, Pasian in hong kalsuanpih toto in ah mabante limci to le lawhcinna tampi kimu toto ahih manin ah, tuate hangin zong nakpi takin ah lungdam hang in, tuate a banin ah genna nei ni in ah, masa in ah tuni tak a hong lut kha a kuamah peuh in ah na na share sak hamtang un cih tua pulakna nei nuam masa hang ei. I ni kimuh loh sawtin World Cup tawh bang tawh kibuai khengkhang in ah, tu laitak ahi zongin ah tu in ah World Cup zong man ta in ahih manin ah, i Zogam maban, Zomite maban, kizom toto suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Online a thang pia kuamah peuh nakpi takin ah lungdam. I gam i lei i puah i zun nopna tawh man lopi tak lopi in ah, media hong sepsak media team te tungah zong nakpi takin ah lungdam in. Thu le la a kisam bang a hong kansak seppih lawm le gualte hi ta leh, a diakin ah i Zogam hong hutsak Zogam tangvalte hi ta leh, a kuamah peuh i pankhopna hangin ah maban a kizom thei suak, tuni ciang dong kalsuanpih Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang cih lungdamna tua teng gen masa ni in. Khai le guai, tu laitak Pasian hong hehpihna tawh i Zogam maban ahi zongin ah Zomite i movement, Zomi movement i cih bel i theihsa mah bangin ah, ZPCC in ah Zogam Charter siksan in ah kikalsuan toto hi in ah, Pasian hong hehpihna tawh Zogam sung ciang bek hi loin ah nainganzi ah zong Kawlgam bup level in ah na kisem bek tham loin ah tu laitak bang Kawlgam sungah na lianpi tak tupna sawmna ngimna kinei in ah maban tampi tak a kinei hi in ah, tayenta thautawi tuamtuamte hi ta leh, nainganzi mahmah ah zong Kawlgam sungah muibun taka i lut zawh nadingin ah hanciam in ah ma kipan laitak hi. In tua kawmkal ah tu laitakin ah a diakdiakin ah Zogam sungah, Zogam galkap di ahi zongin ah training a kinei ziziah laitak bek tham loin ah, a beisa a tam sauveina het lo Zogam galkapte hong thahatna le hong panlakna uh hangin ah i Tedim khuapi, Tonzang khuapite ah galtai numei naupangte ciah kik in ah, saite kihong kik in, i vok i akte kikaikhawm kik in ah, a ngeina bangin ah i nuntakna nuam mahmah dia hong kipat laitak lian in ah, nu le pate khuasung nupi papite lungdam kipak in ah, sangte kihong kik in, biakinnte ah phatna le biakpiaknate kinei thei kik in ah nuam takin ah hun i zat laitak mah in ah, Zomi movement hong haza ci dih hiam, zetna ci dih hiam, khemna ci dih hiam khat, gin neih loh, lamet loh laitakin ah hong tung vat ahih manin ah, tua pen Zomite sungah i dah mahmahna le i lungkham mahmahna thu khat hong piang suak hi. Tua in bang hang hiam cih leh, sisan khat unau khat hi napi hangin ah, gal bang sa bangin ah kinei in ah, ei le ei kikaplum, kisuamlum, ki-ambush in ah, luang thum bang thakhat thu in ah i bei manin ah, ZPCC in ah na kisa mahmah le kidah mahmah hi. Tua mah bangin ah hong nusia i tangvalte min un ah hong gen ning in ah, Tang Pau Min Thang ahi zongin ah, tak ciangin ah Tang Zen Tan Lian ahi zongin ah, Tang Thang Muan Lian ahi zongin ah, Amaute hangin ah tuni in ah hih bang danin ah online ah dahpihna ah a kimu thei suak hangin, amaute hangin ah nakpi takin ah dah hang cih a masa in ah pulak nuam hang. Tua bek tham loin ah amau zong khasum sang hi peuhmah loin ah gam le lei it man vei manin ah mite khut sungah, namdang salangte khut sung panin ah i gam i lei a itna veina uh tawh bangmah nei lopi, nek dih tak dih nei lopi, haksatna tampi tak thuakin ah nuntakna bei lawh liangin ah hih bangin ah i gam le lei adingin ah hong kipiakkhiat uh takteh i lungkhamin, i sinkhamin ah na kisa mahmah. Tua mah bangin ah Zomi a kuamah peuh in zong na sa tek dingin ah lametna lianpi nei hi hang. Hih bangin ah mite hong bawl hi het loin ah, khangluite in ah ei le ei kibawl in ah kisia a cih bangmah in ah tuni in ah ei unau laizom khat, pau kibang, sisan kibang khat hih banga kibawlna hangin ah kikhasia in ah kidah mahmah. Tua mah bangin ah a pianna, a nu a pate uh, a zi a tate uh, a u a naute uh zong na sa mahmah, lungleng mahmah, khuangai mahmah uh ahih manin, tuni in ah ZPCC media hi ta leh ZPCC in ah a diakin a nu a pa, a u a nau, a khua tuite tawh a kibang in ah dahpihna hih lai mun panin ah tangko hi hang. Tua ahih manin hih bang thute Zogam sungah hong om nawn loh nadingin ah a beisa kum 5 lai-a kipanin online ah tangko in, hih Zogam sungah thautawi nam thum nam li om het kei ni, bang bai zongin ah Zomite minam khat hi hang. Thautawi kipawlna khat bek om ni, tua pen a beisa kum 30, kum 20 lai bekah a omsa Zogam galkap zeta le bek mah ahih manin tua lai-ah kipumkhat ni ci-in ah itna veina tawh online ah thugenna tamveipi tak kinei in ah, a beisa kum 3 sung bangin ah nitak 50 bang tawlnga het loin ah ZPCC Fundraising Committee hanciamna tawh nitak 200 val bang kinei to leuleu in ah, ki-it nading, kipumkhat nading thu vive, Zomite sungah i angtanpih siapite, pilna lamah siampite, mite zahtak ulian makaite thu kigensak in ah tampi tak Zomite sungah kipumkhat nading, ki-it nading kigen khin hi. Tua i gengen thute mah, i kihtaktak thute mah tu-in ah a kituak toto ahih manin ah, tuni-in Zomite pilvang in ah ngaihsunin hanciam in ah, mipite in zong ka panpihte kuate hi a, gam le minam adingin ah bangci bangin ah na sem uh hiam cih pen pilvang taka khuangai a, lungngai a, ngaihsun a, i gamtat ding, i support ding, i huh ding, i panpih ding pen nakpi takin ah thupi ding ahih manin ah, tuni-in ah Zogam Zomi a it a kuamah peuh in ah ZPCC nasepna sung kihel un. I theihsa mah bangin ah Tedim khuapi, Tonzang khuapi i lak khit tak ciangin ah dai takin ah khuapite nuam takin ah a kinungta, a kikhuasa hi in ah, sangte biaknate kihong kik in ah, galtai pitek putek a kipan nuam taka a kikhuasa hi in ah, nuam a kisa mahmah hi in ah, nupite, papite bang lungdam thei mahmah in ah, a lungdam mahmah laitak uh hi in ah, tua ciang dong i Zogam galkapte in ah hanciam in ah mang lak tak uh teh i Zogam sungah bitna om hi in, tua mah nuam kisa, mipite lungdamna kimu ahih manin ah, kamphen a kul lo, Zogam sung peuhmah ei Zomite in ah uk in ah thu nei in ah, ei mun tekah limtakin ah vaipuak la zo leng in ah, i Zogam nu le pate lungdam mahmah ding cih i muhna tawh kizui in ah, Zogam galkapte zong khua khat khit khua khat hong ban pai in ah, a diakin ah tutung bang zong Tedim panin ah Thangmual lamah ahi zongin ah, Kawlzang lamah ahi zongin ah, gamvan ding, gamen ding ahi zongin ah, mun le mual a kipanin ah gamvan dingin ah a va vah laitak un ah, git neih loh laitak mah in, Dimlo khuakhung ah tuahsiatna i theihsa mah bangin ah, online ah i muhsa, i zaksa om mah bangin ah, Zomi thautawi mah ahi Zolente in ah nong na ambush un ah, tua lai panin ah i sanggamte thum in ah git neih loh laitakin ah, gam le minam adingin ah Zogam a itna uh tawh, Zomi a itna uh tawh sisan hong bawkhia uh ahih manin ah, tua pen a kimangngilh thei lo ding, Zomite tangthu ah zong a bei ngei lo ding thu khat hong piang mawk ahih manin ah, hih pen dah mahmahna diakdiak in ah tua hang mah in ah Zoom ah a kimukhawm hi hang cih tua masa in ah pulak nuam hang in, tua tawh kizui in ah i dahna le i lungkhamna le i khasiatnate i lungngaih kawm in ah, lasiam ahi Sia Stephen Mang i phuah Zogam Salpha cih tuni in ah tua la ngai khawm in ah, tua kawm in ah Zogam sungah nopna, daihna, kilemna hong tun nading in ah i omna ciat ah, Topa maipha zong in ah thungetna, lungsim thungetna bang nei khawm leng ut mahmah hang in, mailam ah hih bang haksatnate i tuah lawh nawn loh nading in ah Zomi a kuamah peuh in ah i omna ciat ah hih la i hon sung in ah i lungsimte sungkhia in ah Topa mai ah thungetna nei khawm leng cih tuni in ah cial nuam ing in, tu in ah media lam pan a ready a le i Zogam Salphate man ahi zong in ah, hih hehnepna la ci ni, Zogam Salpha cih tawh tuni in ah hehnepna la ngaikhawm ni cih tuni in ah masa in ah tua pulak nuam hang ei. Tua khit ciang in ah a banban in ah hunte zek to, gel toto ni ei. La ngaikhawm ni le. Upa sansa i Zogam leitang ngan bang it vangin, singta lua din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei a hu salphate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai a. Upa sansa i Zogam leitang ngan bang it vangin, singta lua din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei a hu salphate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai a. Sansi luangin na tu khai cite mawng luan mawk ve lo ding, mawk mai man lo ding, hong po kik pel maw ding zo sin lai a. Zogam a ding suahtakna khaici hong i pel maw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, khau bang hong sutsut ding. Sang piaktak sang ei, elom sang ei, Zo khankhual bang hi maw? Lungsiat mangin i Zogam zing ni hong suaksak ding a, sun nitangin nunnuam lam bang pak ding. Saksi luangin na tu khai cite mawk luat mawk vei lo ding. Mawk mai bang lo ding, hong po kik pel maw ding Zo sin lai-a. Zogam a ding suahtakna khai ci hong i pel maw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, saksi luangin na tu khai cite mawk luat mawk vei lo ding. Mawk mai bang lo ding, hong po kik pel maw ding Zo sin lai-a. Zogam a ding suahtakna khai ci hong i pel maw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, ka bang hong sutsut ding. Khai le guai, tuni-in ah hih late i zak tak ciangin ah i lungsim hong sukha mahmah in ah, i nak ngekna in ah i dim ngekna hi. Tuni-in ah hih bang tuahsiatna, kamsiatna i tuah pen a hang, tuni-in ah i gam sung bit nading le gam sung daih nading i deih manin ah, Zogam sungah pau namdang zangin ah thuneihna hong nei nuam Pawi galte a kinotkhia le Pawi galte Zogam sungah hong om nawn loh nadingin ah a kidal, a kihemkhia nuam in ah mun le mual vana khuakim khuapam ah gamvan in ah a kizin kawikawi hi. Zomi i hih bangmah in ah Zomite in ah i gam i lei sungah nopna daihna i ngah theih nadingin ah pau kibatpih loh, hong susia nuam, hong that nuam, i neihsa hong duhgawh den Pawite i Zogam sungah a om nawn loh nading ci-in ah gam sung hahsiang ding le gam sung siansuah dingin ah khua khat khit khua khat luangkham in ah a va van den, a va zin den Zogam tangvalte uh ahih manin, tuni-in mi pawlkhat in ah Kawl galkap ka kap uh leh Zomite si ci ahi zongin ah online sungah thu tampi tak om ahih manin hihte ah nakpi takah i pilvan ding gen nuam hang. Tua ahih manin ah Zogam galkap i cih in ah Zomi sisante kisusia nuam lo, kibawlsia nuam het lo bek tham lo in ah, gal bang sa bangin ah kimu lo in ah kizol den, pumkhat ni, semkhawm ni, innpi ah hong ciah un ci-in ah a kisam den ahi hi. Ahi zongin ah Zogam galkapte in ah i ben ahih kei leh i nawhkhiat nop pen Zokam pau lo, Zomite Zokam a pau lo, pau namtuam zangin ah Zomite neihsa hong haza hong sut den Pawi galte a kinotkhia nuam ma a kizinkhia tua laitakin ah sanggam melma te khut ma kithuak kha ahih manin ah mailamah hih bang i tuah nawn loh nadingin ah i u i nau, i tu i tate zong nu le pate in ah hilhin tai-in a kisap le thungetna tawh zong mai pan ding nakpi takin ah thupi ding hi. Tua ahih manin tuni-in hong nusia i sanggamte Zomi tampi takin ah lainatpih le na sakpih tek dingin ah lametna lianpi nei i hih manin ah a nusiat nu le pate a kipan zi nei sa mah le zong a zi a tate innkuanpihte a dingin ah pek khat pek nih, 10, 20 a pia nuam i om khak leh tuni-in ah hih ZPCC Media Group ah hong kisuaksak den sumpiak nading Zelle ahi zongin ah, GoFundMe pan ahi zongin ah suak taktakin ah kipia thei hi cih tuni-in ah hih lai mun panin hong tangko ung. Nong piak tak uh ciangin ah a thulu ngat lianlian un la, sigal nading ahi zongin ah, siatvat nading ahi zongin ah ci-in ah hong ngat le uh cin, tuate kigawm khawm in ah i ngah zahzah Zogam tangvalte hong nusia innkuanpihte a dingin ah i ngah zahzah kihawmsak ding hi cih zong a pia nuam khempeuh a dingin ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat ni. Kipawlna khawng a phutphut, a phut tawmtawm mai hi loin galkap khawng mi khat le nih dem nop manin ah a kaikhawm tawmtawm mawk hi loin ah a omsa Zogam galkap Zeta le Eastern phungvuh in ah Zomi, Zogam le Zomi movement a dingin ah nainganzi a sem den ZPCC phungvuh ni. Tu laitakin ah gam le minam na vei a le na sep nading mun zong awng in ah na piak nading sum le pai zong suak taktakin ah kitangsam hi, na huhna nang panpihna kitangsam den hi cih tuni-in ah hih lai mun panin ah tangko nuam hang. I theih loh kalin ah CB sung ahi zongin ah, CC sung ahi zongin ah, tu laitak bangin ah NCA sungah lut in ah mite Min Aung Hlaing mah tawh khut kilen in ah na semkhawm ding in ah mite na lut ziahziah ta lel uh hi. Tua ahih manin ah Zomite pilvang in ah pumkhat suak in ah ZPCC phungvuh khawm ding hi hang. Tua hileh Zomite thahat in ah ni khat ni ciangin ah i deih, i lungtup ahi Zogam state ahi zongin ah, Zomite thuneihna ahi zongin ah a sawt lo in ah Topa'n ah lampi hong honsak ding hi cih tua tha kipia nuam hang in ah, tu-in ah a diakin ah hong nusia sanggamte hangin ah a nusiat innkuanpihte a kipan u le nau khua le tui a dingin ah thungetna zong nei nuam ahih manin, tu-in ah hih lai-ah media pu khat mah hi, sanggampa Pau Kap in ah hun hong la to ding a, tua khit ciangin ah man thungetna hong neihsak in ah, tua tawh tuni i hunte khak ding hi hang. Mailamah ZPCC media pen a hun zui in ah hanciam in ah Zogam thuthang ahi zongin ah, Zogam galkapte thu le la ahi zongin ah, Zomite movement i masuan i mabante zong tangkona hong kinei to zel ding hi. A kuamah peuh in ah mapang khawm in ah khut kilen in ah thasan khawm ding hi hang cih hih lai mun panin ah a kizawn phapha hi ni. Zomite Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, Pu Thawng Zam in ah, tuni in ah hih lai mun ah ZPCC media te hanciamna tawh tuni in Zogam sungah i salphate hong nusiatna ahi zongin, tuni ciang dong ZPCC hi ta leh, ZRA EC hi ta leh kalsuanna Pasian in hong gualzawhpih in hih ciang a kitangtung thei ahih manin, hihte khempeuh ah Zomi khempeuh, mipih sapih khempeuh in ah i panpihna hangin ah tuni in ah i Zomi movement pen a lawhcing leh a kigualzo suak hi. Tulaitakin ah i gam sungah, tulaitakin ah Zogam galkap, Zogam salphate hong nusiatna hangin ah kidah mahmah. I gam sungah namdang thautawite hong lut ciangin ah Zomite hong nuaisiah nuamin, i gam sungah Zomi, Zo kampau ahi lo namdang thautawite in ah thuneih nopna hong neih ciangin ah Zogam galkapte in ah dena Pu Thawng Zam gen mah bangin ah nasepna hawlkhiatna i neih ciangin i gam nuntak nuam mipih sapihte khua sungah hi ta leh, khawl vaksuk vaktohna ahi zongin ah lungkham sinkhamnate om nawn loin, khua le tui sungah khuapi sungte ah nuamtakin a kikhuasa thei dinmun i tun laitakin ah Zogam galkapte khuakim khuapam ah khawk van in ah mipih sapihte sapna tawh a kisamna munmun ah khualzinnate tungtawn in ah tulaitakin ah Lamzang khua hi ta leh, Lezang khua hi ta leh, tulaitakin Buanli hi ta leh, i Zogam salphate a sisan uh kiko, a sisan uh tulaitakin ah amau kiciamna mah bangin ah a sih dongin ah ma a pang uh. Gam le minam a dingin ah sisan luangin ah i gam i leitang i kipumkhat nading, tuni a kipanin ah a hoih lote zong septoh nading, a hoih nading zong i kipat nading dinmun hong tungta ahih manin, tuni ah i salphate hangin ah i gam kizun ding hi. I salphate sisan luanna pen mawk bei lo ding ahih manin, Zomi khempeuh in ah i gam i lei, Zomite thuneihna, Zogam ah i luahzawh nadingin ah Zomite sisan kiko hi cih pen tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam ing. Tulaitakin ah Zogam salphate sungah hong nusia, a diakin ah i Zogam sungah a dah a kap innkuan nu le pate a kipan, sanggam u le naute a kipan, a thakin ah i Topa Jesu Khrist hehnepna, ama Kha Siangtho in ah a dah innkuan khempeuh, a zi a ta khempeuh ahi zongin, amaute tungah hehnepna thak hong tung hen la, amaute sihna in ah eite lungngaihna, eite lungzuanna le thanemna hi loin, ka minam le ka gam in kipumkhatna le khanlawhna a pian nadingin, hih lai munah ka tapa ahi zongin, ka sanggam ahi zongin, ka pasal i ci phial ahi zongin ah, amaute in ah a luang uh hong pia in, amaute in ah ma hong pan hi ci-in ah, i kihehnep nadingin ah mipite in ah i ngaihsun zaw ding hi. Den ah Pu Thawng Zam gen mah bangin ah i Zogam salphate khasum zong a kipia zo hi lo hi. ZPCC in ah khasim in ah tawmta a piakna tungtawn in ah a kihanciam, note piakkhiatna tawh a kihanciam ahih zel mah bangin tuni in ah amaute adingin ah dahpihna, hehnepna, sihgalna, i Zomi ngeinate, Zomi hi ing ci-a i ngeinate a pomsiam le Zomi hihna a taisan lo, ka minam, ka khua, ka tui, ka gam, ka lei it ing a cite in ah tuni in ah i Zogam salphate adingin ah phakna a nei nuamte in ah i ZPCC media tungah i kikhak thei hi. zogamhr@gmail.com ah kikhak tawntung thei hi. Den ah Pu Thawng Zam cih mah bangin na khak ciang in ah sihgalna ahi zongin ah, phakna ahi zongin ah, dahpihna ahi phial zongin ah hoihtakin ah lai hong at in ci-in ah tua zong kihanthawn ang. I gam sungah tu-in ah Zogam sungah daihna hi ta leh kilemna a om toh nadingin ah i Zogam sungah Zomi Revolutionary Army Eastern Command in tuni in ah i galkap i Zogam salphate in ah ma hong la ding hi. Thungetna phawk ni. I Zomi movement i kalsuanna ah i ma hong khak theite zong thungetna phawk ni. Zomite i kipumkhat nading 2021 pan hi lo in ah a tawntung in ah kum 70 sungah i makaite khat khit khat in ah ki-it kilem nading le kipumkhat nadingin ah Zomite suahtak nading, thuneih nading, Zomi movement pen a na khahsuah lo uh tuni dong a kipan hi a. Tuni a thautawi tomtom hong pianna ahih leh tuni in ah 2021 panin ah kumpi langdo dingin ah hong kithawina tungtawnin ah khua kipawlna hi ta leh behnam zui a kipawlna hi ta leh thautawi tuamtuamte hong om ciangin ah i gam sungah buaina hong tungin hihte khempeuh tuni in ah beilam hong manawh mah bangin ah i gam sung zong kilemna le kipumkhatna hong khangto mahmah ding hi. Pasian thupha tawh ZPCC in ah tuni ciang dong i Zomi movement i kalsuanna khempeuh ah tuni ciang dong mawhpuak le vaipuak a neih mah bangin ah tua mawhpuakte a gualzawh nading, tua vaipuakte a zawh theih nadingin tuni in ah maban khempeuh mipi siate hi ta leh biakna pawlpi kim in ah thungetna phawk ni, kipumkhat ni, ki-it ni. Zomite a beisate a i gen zel mah bangin ah sisan naisan kisuah kei ni. Tuni in ah hih bang Zogam salpha thum in hong nusiatna hangin ah i Zogam sungah dahna lianpi hong tung ahih manin khuakim ah tuni in ah i Zogam salphate hanmual hun pha takin ah kitangsakin khua le tui mipi khempeuh kipai in ah a luang lei ah zahtakna Zogam salphate in ah pia in thau lawn in ah hoihtakin ah hanmual kitangsak thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite i Zomi movement namdangte suktuahna le namdangte in ah i gam i lei ah thuneihnate hong neih loh nadingin Zogam sung hi ta leh Kawlgam sung hi ta leh Zomite lungtup in tuni in ah federal democracy ciangah i tun zawh nading dongah a kihanciam ahih mah bangin ah Zomite bek suahtak nading hi loin Kawlgam sungah democracy man taktak a om theih nadingin ah i makaite in ah tuni dong hanciam in ah na sem hi cih pen a thakin ah kiphawksak hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah ZPCC media te hanciamna tawh tuni in ah kizom kik thei a, a beisa hun sungah i World Cup te ahi zongin i omna mun tek panin ah, gam 40 le gam giat a kimawl, leitungah tukpeng kimawlte i etna kawmkal ah i live te zong kizom zo lo a, World Cup te hong man ciangin ah tuni in ah live i zop mah bangin dahna khitui luanna Zogam sisan a kikona hun hong tung ahih manin i gam sungah hihte khempeuh kha gilo nasepna khempeuh tuni in ah thungetna tawh phawk ni. I mipi sapite in ah mapang khawm ni, thasan khawm ni. CNA te i pawite hi ta leh tuni in ah CB i cihte khawng zong tuni in ah, Naypyidaw lamah NCA le, NCA sungah letmat thuh dingin ah amaute a kihei diamdiam uh hi ta hi. Hun khat lai in ah galkap thuneihna bei hen, galkap thuneihna kia hen ci-a minam tuamtuam khutmete lakin ah thu i gengen hangin ah Tuni-in ah Chin State sungah ZPCC hi ta leh, ZRA EC hi ta leh, galkap tawh kipawl hi hong ci, hong mawhsakte khempeuh pen tuni-in ah galkap lamah hong kihei kik uh hi cih pen tuni-in ah a kel luphumte uh i phawk thak ding kitheisak nuam ing. Zogam sungah galkap a om hi peuhmah lo-in ah galkap om hi do ung ci-a tuni-a Zogam salphate a sihna zong tuni bek hi lo-in ah 2021 panin a kipan toto kum 6 sung huamah Zogam ZRA Eastern Command in ah a na thuak kinken ahih manin ah hihte khempeuh ah en bangmah i thei kei a, ahi zongin ah maban khempeuh Topa ap ni, maban khempeuh Topa khut sungah muang ni. I gam sungah Zomite in ah i deihna, i sapna, i tupna khempeuh i Zomi movement le i Zogam sungah gamke kician khatin i din zawh nading i kalsuanpih thu le la i Zogam Charter-te ahi zongin ah hihte khempeuh ah nawksuk nawktohna ah Zogam galkap in ah tuni kum 6 sungah a na thuak kawikawi ahih manin tuni-in ah mipi khempeuh in ah lung kituakin mapang dih hiang. Panpihna sum le pai a khak nuamte in ah zong khak ni. I kam bek tawh hi lo-in ah i gamtatnate mah tawh, i salphate mah bangin ah i neihsate, i sum i paite mah tawh tuni-in ah zum nasepna ahi zongin ah galkapte an nek tui dawn ding ahi zongin ah tuni-in ah mapang khawm ni. Zogam galkapte zong tuni-in ah training thak zong kipan toto hi. Tua ahih manin mailamah zong khuakim ah hong banto, hong tung toto ding ahih manin training pen a kizom toto ding suak hi. Pasian in ah hihte hong gualzawhpih, hong thukimpih ahih manin Zomite movement, Zomite maban, Zogam sungah i zop theihna khempeuh Topa hang hi cih pen khatvei Topa tungah lungdam ko masa hang. I maban khempeuh ah mapang khawm ni. I ZNV Corps member zong a lut nai lote lut ni. Pasian thupha tawh a lutte khat khit khat kibehlap in ah i minam le i gam itnate hong khangto in khanlawhna lianpi hong tung ahih manin Israel-te mah bangin ah ni khat ni ciangin ah mite i utna, mite i ngaihna, a Zomite mahmah in i gam i lei ni khat ni ciangin i zot nop mahmah hun hong tun nading Khanaan gam thak a sat i hih manin ah i gam a dingin ah mapang khawm ni, kipumkhat ni ci-in ah a thakin ah kihanthawn hang. Tuni-in ah i Zogam salphate thungetna ken a dah a kapte a ding le hih banga i salphate cihtakna hangsannate khempeuh i Zogam salphate in ah zong i etteh toto dingin ah i mipi sapite in zong nungzui i siam nadingin ah ken hehnepna Zogam salphate a ding hong nei in ah tua khit ciangin ah hun a tawpna lam hisak ni. Lungdam ung. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a tawntungin Topa nong itna kikhel loin nang na kikhel kei a, na kip den hi Topa. Zomite Topa aw, Israel suan, Ephraim suan hi na cih mah bangin ah Zomite nong bawl tuni-in ah ka Zogam sungah Topa, kha gilo nasepna hangin ah ka Zogam galkapte, ka Zogam salphate uh luang thum tu laitakin ah hanmual hong liapsan ta hi. Hihte khempeuh Topa ko thei kei ung. Ahi zongin na deihna om le zong Topa nangman ka maban uh hong gualzawhpih in. Khutkhial ahi zongin hih bangin ah sepnopna lungsim tawh Zogam galkap a suamlum a ambush te ahi zongin nangman Topa amaute tungah nangmah in Topa thu le la na vaihawm in. Tuni-in ka Zogam galkapte sungah hong nusia innkuanpih u le nau sanggamte khempeuh tuni-in ah amaute Topa nangmah Kha Siangtho in na hehnem ngiat ta in. Dahna kahnate khempeuh Topa lungzuan khuangaihna hi loin ka gam uh Zomi state khatin gamke khatin ah ka din zawh nading uh a lampite sisan hong tuh, khaici hong tuh ahih mah bangin nangmah in amaute i nasepna mabante a zom dingin ah tu laitakin ah Topa Zogam galkapte ahi zongin, Zomi movement ah Topa makaite ahi zongin, ZPCC ahi zongin, nangmah in Topa hih kalsuanna khempeuh ah nangman hong gualzawhpih, hong makaih tawntung in. Ka gam ka lei uh a kipumkhatna, ka gam ka lei uh tuni-in ah Zomite thuneihna ka gam sungah a om zawh nading le namdang paudangte in ah ka gam uh hong nuaisiah in, sal bang sela bangin hong neihnopna lungsimte khempeuh tuni-in ah Zogam galkap in ah a notkhiat mah bangin ah tuni-in ah Zomite ka khuapi sung uh ah, ka khua tuamtuam ah nopsakna, lungnopna, naupang a neu pan a lian pen dong pitek putek a kipan lungnopna, sepna bawlna, zingvai nitakvai an nek tuidawn a kipan sepna bawlna khempeuh ah Topa nangmah in na ompih in, lungmuanna na pia in, ka galkapte uh thahatna hong guatsak in, mipite lungnopna hisak in, mipite zong a panpih zo, a huh zo dingin ah Topa nangman mipite zong sepna bawlna hong piaksak in, lawhcin daupaina hong piaksak ta in. Tuni-in a diakin ah Topa hong nusia ka Zogam galkapte uh Topa amau thumte tuni-in ah nangmah in ah Topa a dakapte adingin ah a diakin ah thu kong nget mah bangun, hih amaute hong nusiatna in Topa Zomite ading lim hoih lim phate hong hi ding a, a sawt loin ah Topa nangman hih sangin ah zong Zomite ki-itna le thahatna le minam itna le gam le lei veinate hong khangto ding ahih manin, na bawlsa minamte tuni-in ah nangman hong tonpih hong kalsuanpih tawntung in ci-in, tuni-in ah hih ka thungetnate khempeuh Topa nangman hong thukimpih inla, hehnepna thakte hong piaksak inla, maban a om laite khempeuh Topa nangman hong tonpih tawntung inla, aw Israel-te in ah Topa gal tampi nei mah ta se leh Topa nangmah in amaute mai-ah gal na dosak a, San Tuipite na satkhapsak a, meilumpite tawh na dosak a, nangmah in lampi tuamtuamte tawh nangmah in amaute galte Topa na zawhsak mah bangin, tuni-in ah Zomite Topa ko hong nuaisiah nuam le ko adingin ah Topa ka ma uh ah kha gilo nasepna khempeuh nangmah in nasep theihna kiciangtan lo ahih manin a tuamtuam lampi tawh Topa nangman hong dosak hong dalsak ngiat ta in. Nuam ung Topa, hih bangin ah ZPCC media-te hanciamna hi ta leh, hih bangin ah Topa nangmah in vai tuamtuamte zong Topa mailam a kizopzawh semsem nading le department tuamtuam in ah Topa nangman a sep uh Zogam khantoh nading le Topa Zogam leitang a omte ahi zongin, panmun nei khempeuh ahi zongin, aw gam le lei adingin nasem, minam nasem, khua le tui sung ahi zongin, itna veina tawh, aw nangman nasem, huhna panpihna a sem khempeuh Topa ka gam ka lei uh kikhallawhna le nangma lamah kihei-in, nangma lamah Topa kipumkhatnate ahi zawkna hong hisak in ci-in, a dahkap khempeuh hong hehnemsak inla, ka mabante khempeuh nong gualzawhpih ding utin, muandang suandang nei lo Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na khutkuang muanhuai sung ngap ung Topa Pasian Jesu aw. Amen. Zogam ah tulaitakin ah sunpha zingpha ci-in ah zingciang thaiciang lamah hun a lem le kimuto kik ni ei. Topa na i omna ciat ah i gam i nam adingin ah lungkituak a ma pangkhawm dingin ah Zomite a thakin ah thathak hong guan ta hen. Zanpha sunpha Topa thupha.